Ka nyümong süsang rorüba münga tsürode. Nü ko ih khüta jingmang trarocho, nünü müdhele. Atsa nguchirocho wa. Amütsa nguchirocho. Sünüsü mümüdhele, nünü müdhele. Atsa nguchirocho nü. Tsingrangba te, thank you be yo. Amütsa nguchi khuroba nü kang ya kang hiba. Nyümong süsang sangreba münga tashi khümchonü noro hiba romang chichi sohang. Tsingrang. Rang nü münga pejeng. Azikeh atürüsü lacho tangko. Nünü ata atsa nguchiba tsü, thali nü khodesü münguchichanung. Ko nünü amütsa nguchiba tsü, adela sakpinü nyinü sünü, müsa tsü didunung. Nyitsarünü sürüsü mantiko. Tangi Tsingrangba jingte nü lasih king lanü lady müsa ro. Atsisa amung müdhele. Nyitsarü tunü künyangdaba 23rd romanü künyangdaba asang asai kütsare. That is for limih la yusile yusilarüti atsa Khrista khyang sinche jingba. Singro ti yukung. Aham liche tuchi. Kang adisa. Machichi. Hon. Aham liche tuchi. You can do, I can do. Machichi, you can walk, I can walk. Ta hon tsü only our greatest know whether you will be saved or not. Hon adüzü nang yang kotor tsü. Machichi nü papa adüzü for your heart devotion. Aham liche tuchi sü tu hana. Tsingrangba nü nü khyang tuchi choniro. Tsingrangba nü khyang khisa nü chi yedra. Nü yo khisaba hütsü nü limih atümung sü aham liche kena. Limih rünü. Nü ninga nü yuva nyipo. Lungya ba army repent sa. Mahkhang nü khyang chi tsü nguchinung la re choliang, nünü nguchi tsü müdong yongba tsü yuzir ni ro te ba, oh. Parü hita nguchirang. Khrista khyang senchi echba. Abi limih yang ro te, abi sro romanü, müthe müthe rünü. Shang shang bi zingu, atse asa lang asa le iro abi mapache. Ihsanü tsinyu shila, ichiyo. Every churches in Christian, every denomination hütsüba topic tsü bishire. Tangi we have followers. Ihsa tsü hütsü follow thsanü, nguchire münguchiro, only God knows. Kang azikeh itsü anyemüyangnung, akünyangnung, Tsingrangba khyang nengse jünung, anyemüyangnung. Akang nü tsü yingyurüti nengdang, hallelujah. Ba künyangnü tsütürü atümung shibülungnü. Atu nengdang, amüwa chingnungba yo. Utulro hütsübanü, shomang aiba Tsingrangba nengsenung yo. Ko khürü nengdang la ke shomang ai alongri. Tushasü mülangkehba. Asüsürüm tiba. Atsukung, aukung, abinü müiba changdaba. Aro miti uba züshumine. Mümba achangka. Azikeh. Hütsü ihsanü, azikeh yu itsü, as a symbol, many people think that program hi azikeh yu limse no. Hila trahliba itsü, wording itsü asaka. Nyitsarü yutsarü müipi nengdang hila itsü deeply study thsalang, mention lang itsü, anyemüyanung yutsarü kinü, yu asoebo ihnü le ichire. Believer of Christ. Khrista chah yutsarü. Hiba lithro la, anyemüyanung hechiba hibi, department nü lang baba changdanü. Hirochola. Sünüsü amüko münguba mühle. Müpabala, thsabala, chobala, khi thsabala. Nü yo physical dikehnung kohbala. Tsingrangba-nü nührü chijüba anyemüyanung ihsa lithro itsü. Ihsa thopila kabi bile bichire mara. Sangtamrü lithro la. Ihsa tsü akhapchicho iba. Ihsa prachang san ni kabi le tangshire mara. Moreover, yuchobarü ni neke, neke satamnung sa chüroba tsü. Hütsü khüdinü. Tsingrangba-nü ihsa khyang tsingyurü atsati müwajüko. Ani tsingyurü atsati tsü nünü ba künyangsohkhang la arühnü sü topic atsa mürung mah do. Tanye citizen, senior citizen ti, kuthsi lirü ti, balu lisho shidam la, balu faith, yutsi shidam la. Müsümüba, lücho atümung la, kihli shenü, hiba lücho, teze sa mübüchonü. Ihsa denü nührü, Khrista la, kyo, hiba ihsa shep lirü ti, arüh ni, hütsüta nengdang tu problem müsabo, tu tsingyucho Tsingrangba te tu chijüchiro hütsü bibo, tsingyuchonü. Sangtamrü liyung tu mükonü. Somehow yuchobarü ni ihsa, lithro la, yekhe tsütaba ngurere. Be happy. Dimapur lithro la, Tsingrangba-nü kuthsi sü, senior sü, akheh müdhe sü, langnü sü, nyitsarü sü, atsa atsa mütsing, atsing, müwacho ni. Tsingrangba-nü nü khyang tu chi atsa jicho hütsü binü. Jisu Khrista te, kokote amüwanung khyang müla. Women department, children education, choir, evangelistic. Adisü, atsü misha ihsa, khütoi khisi sari, pan chang tu chi chi sü sü fail müsa. Khüta mo lithro pümchinü, nührü te künyangre nungnü. Atümü chichoti, lepikil bur changsala, ihsala müchi berang shima, atuti nüba nü will have that stick. Another high, another good. Aba yulam choza, nührü sharing sa. Alatsa, development board yang khütang akünyang sü yusi ni se chini ba sa. First, kui sano the transition development board ni. Ihsa ki atsi mülipo. Ata tu khüta sano. Tanye. Tsingrangba-nü, re te ko balamre. Ade tsingyurü, tsingyurü te, Israel yang ko khüdu inu te na ar nyemüyanung, te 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 tu mükangba at te shula. Ko pe ri sakang khütang tanye, nyitsarü anye sa asang shula na. Khüta khüta nye na, chungko. Israel ru ko yang te sa, makshe che ni yor ba. You can't clear that. Tsingyurü te müdhe. Tanye short point na tanye. Hütsü wui, development board la simple ni, tebung, tuliro, hütsü la sanu. Ihsa la khi sanu bala, within a few months la, adela, ihsa, u hito ko mi sa ju tiya. Khüde, alirü, adirü, asisarü, amüdherünü, Tsingrangba müdhe lirü yangdong lithro tsüla, khao tesü mükohshanung, wei dikeh si du tsing. Hütsüeko, Khrista chah yutsirü tsülarüti, senior citizen la atira athilarüti pensioners ti, mahkhang apa business ti, as a youngster ti, tsuzarüti khüdu lirnang, Khrista chah mübüsho tsü sü kukhi sü mükohsha chongnü he ba, lithro nü la tsü sürüchi. Achangka tsü, achangka tsü 2025 March la, we have here revival. Revival libe kya. Tsingrangba nü chota cho yoka. Lithro pümji yang. Cho, khi yu mütsa. Pümji yang khi yu mütsa. Nyitsarü nü mama nyi kangdo. Deacon board nü imi dolang cho. December müshishanung mah. Iya kang December müshishanung mah. Mahkhang lithro yola, hula December changchi müshishanung mah. Ila anyüti asang bita shi müsila, I myself pray to God. Oi. Tsingrangba, khüinü nü, thong shong ang sü chumi mi jata. I hope and believe that hila believers ti. Believers ti hila, khüdu liro, God has answered your prayer. Sü-o prayer la nü jabo ko. Communication iri chah tu sama dikeh ko. Khütang o Tsingrangba nengse. Khütang o Tsingrangba nengse. Direct. Yechero na hilang che. Ikere yola. Abe sa ne bai be cha. Thala be sa ta. Ani zan ma. Sale patu la mo. Tangi Tsingrangba sa sa sa. Kingi da shi ko. Lithro a kamchuna. Nere bibi. Yale, nührü yuzi dangkhidangnang hiba Dimapur yangpung la, ihsa Dimapur yangpung, Khrista chah yuzirü, Tsingrangba nü langnü dangkhidangnang. Khüdu lile, tunüo hütsü nyümong tsü kabuchicho, mass prayer kechwe. Abai achangka tsü Khrista chah chingke liba. Ata khüta kuzisho, shomla 12 baji ta shita izi unung, tunüo yamnung zito. Tangi, atunyang 1 baji la dikeh nü bikhuti ngula. Akho yochore, ate ihsa tu kuka kukang ko da pe si, bashi chula kare na, aziba ina zila bashi ko ya zila chino. Yusila, langnula, nyekela, kusila, atsuro ihsa lang ihsa Dimapur yang bihitsa, ala shine tsangwe na ba. Ya, program clear ne, in English, shoshulam. Amazing na na, laki yo, mayur ni ke sangdare. Tsingrangba, ladies and you guys. Amen. mahkhang hila nührü hirocho hütsünü nührü za müso. Azengtacho khirü tsuzarü anyünü, Efesiarü müya arüh mükyüba anyülanü khütang tsünü khiko, hitsü azengtacho chatu ihnü jükhehnung, ko khüde tsütaro ihnü hütsürinü Tsingrangba yu khürü khinung. Shomülang ihsa nü tingkinü, künyangba tsü, ahiba saying tsü pehjüng. Hütsüeko hiba ahi saying ti pehjünung nengdang, shomülang azengtacho throchehnü Efesiarü müya mükyüba anyüla khiko, hilanü ihnü azikyo changnanü jovanung. Ikyo bekhyah kyo nene hila kya changnanü jovanung. Hütsüba, azengtacho nü desi ihsa te, tu pehsung yaro hütsü nengdang lang khürü changdanü. Tsüla ihsanü nyichonü changdanü ronung. Hila, Efesiarü müya arüh mükyüba anyüla. Hütsüeko, akhürü yochaba, mükhyang mürachonü, nührü changsohba, ahiba akang, khüila, nührü lirocho, hütsülanü, nührü zaling. Azengtacho hiri khide, ihsanü, hiba, Efesiarü, Efesia la liba, Efesiarü, Tsingrangba chah yudsirütinü, Khrista chahnü arühnü tu nyichocho, hütsü ihsanü kya müdhenyarübai. Efesia la liba, Efesiarütinü, Khrista chahnü yuva, tsingyude, yode, tode, arühnü nyichehba, arühnü learn thsaba apüm tsünü to khala. Khode arühnü Khrista khyücho, khode arühnü Khrista tsü arüh akang la tsizacho, arühnü tsaptsicho, shirücho, ko tsünü Khrista te arühnü chotacho, hila, Efesiarünü, arühnü hila, tsizanü arühnü müdheba ko nyichoba khüdu tsü. Khrista müshirede, mahkhang arüh mütsi mütsade, mümüdhede, ahi akang tu khüta lirocho, arüh saying, arüh choba, arüh nguchiba, arüh lümlong amümüsa, mükhyang müraba thsanung, arüh tula lümlong la amütsa müpsehba, kyo chaba, arüh kyo choba, khoba thsanung kole, tuturü thsanung koro, ta arüh akang la, nguchinü roba, hi. Asi, akang asi tsü khyüchonung khyangla, ahi hi pehnung mai, taba tsü arühnü sü tsizacho. Hila, shomülang ihsa yudsirüti tesü. Kang khüdu, chakade la shomülang hi changarübai kunda, akhichi khanglang khüli ko ihsanü kang asi shirünung. Ihnü nüpa khüyaba kunda akhichi baba kang asi la mütrayode, ihsa kukhiya bola kang kinang atsa atsa kinung, resolution asi khüdu tikinung. Sikang nengdang, sikang nengdang, resolution atsa, lümla ki adi lümyaro, khüyaba paro kudila, hütsüri Tsingrangba te leto yoba, asi la tsenung baiko. Hütsüeko, hütsüba resolution asi la, kunda akhichi khanglang ki, tsütunung liro, nyingchonung liro, Tsingrangba te yonungba liro, Tsingrangba te kihchinungba liro, hiri asi la mütrayo müzütuede. Akang asi la hiri la ihsanü künyangnü mümütrayo ede. Hiba kang ayo nguchirode. Nanglo khürü la dusü, ahi lümlong, ahi saying mübishuba, amünyi kinyümong la liro ko thsakhangla, amünyi nü künyangba la, künyang khürü dusü, pe ko thsakhangla. Amünyi nü lümba, amünyi yo rala, amünyi zingla, huko liro ya thsakhangla, hiri tsü pehjüng. Ko hütsüta hiri saying lanü zali, tunüo hirinü ihsa kyo chare, hiri tsünü, hiri tsü ihsa khyang khürü yo charübai, ihsa amnü changsohnungba, hiri amünyi hiri tsü ihsa akang süsohnungba, changsohnungba, rü amütsa te lilenung, hiri ahiba saying lanü zanü li, hiri tsü pehjüng ko asi atsa tsü khyang, taba tsü shomülang yunanü ihsa te yonyore. Hütsüeko hila, khode, ahiba, khode ihsanü, asi, jingdi asi, khode shomnung thsarünangla, ihsa sünü sü jingdi ahila maham kereko. Jingdi asi, khode ihsanü khode yonung thsarünangla, ahi tsü ko kocho yo ko badu, asi tsü purare. Anyüti pura da wara jinung hütsüla, nyitsarünü jingdi sü mütsa, müki müti, müpi, müshida. Tsingrangba rü jingdi sü mah, ha? Amünyi nguchi sü nguchinung, amüsa ko pehnungba, khüta müsünungba. Tu amünyi, amünyi nü künyangba la liroba tsü tuturü thsacho, tu hütsü ko yongala, hila, ihsa, lasih ki, ayongla, amünyi, amünyi, ahiba la la, tsinungba nengdang, ihsanü nguchinung la khürü lile, ko hütsüba nguchinung tsü tu hala, ihsa, lasih ki, ayongla, the desire, evil desire, evil thoughts, yang, yutsirüti, ihnü nüpa ihsa, amünyi nguchi, adikeh tsü, ihsa yo, mükhyamüraba desire, hütsüeko. Ihsa yo lasih ki la roba, hila lümchehba, ko hütsüta hiri, mükhyasüba, künyangsohba. Khüta khüta ni hila, wünyachoba, nguchinyachoba, mükhyarachoba, mükhyamüra, hütsüla zingdacho la yole, mükhyamüra. Ko hiba mükhyamüra hi khode ihsanü, nü yoba, ihsa akang la, arüh arüh sürünü roots, abi roots tsü tu sürünü, chinung eko yore, ba tsü zinung. Ko khode atsü zirünü la, ihsa tsü, akhürü yo chaba yo, abi yo, yurü kang pe ko, ko hütsü, asaba. Romrü ki arüh thüre asang la, tunüo nührü shutsa la, likhang la, nührü sünung. Ta, anünü, nührü amünyi nguchiti süsoh khala, ta, nührü akang la, anünü, ihsa chakeba amünyi nguchi tsü süsohnung ko kha, nührü akang linung. Hütsüeko, hila, ihsanü, amünyi künyangba, amünyi kinyebong la, likhang la, ihsa sünung, adüzü, amünyi kang tsü ihsanü, jaka jücho tsü, amünyi kang tsü ihsanü, yangdi jücho tsü, hila, pümnungba jaka jücho tsü, müru thsaba rodu rorübai, mükhyaba rodu rorübai, nyamüsa nyaba rodu rorübai, parü choziba, parü nyamba rodu rorübai, ko hütsü khyang jaka jücho tsü. Hütsü ihsa lasih ki la khode zirünü la, atsa ola karünü, hütsü de ihsa sünung. Asaba la no tsinung eternal death. Müchangkaba, Khrista rü amünyi banungba mada hütsü ihsa tsü hütsüla de la zanü tsinung. Khode ihsa khainü hütsüta tsinung, ihsa yo result tsü tu thsaro. Asabai ko yoba result tsü, Tsingrangba rü yo judgment ihsanü receive thsanung. Tsingrangba rü te hi yukhaba, ko müchangkaba asaba tsü ngunungba tsü, Tsingrangba ihsa chah yukhanung ko, ihsanü hütsü asaba tsü jingchonung. Hütsüeko, shomülang ihsa apümnü question atungte khüdu khüdu tsingdhingnung. Ihsa apümnü tsingdhingnung. Ih akang changsohba, ih akang thsanyangchoba, ih yudsi thsanyangchoba, ih akang lasih ki ayungla amünyi pümba. Kheda ih nünü müdhele ko ihsanü müdhele, süte süte tsingdhingla. Hi süte süte tsingdhingle ko. Ta lasih ki ayungla ihnü nüpa shomülang, ih jajang ih mo ko raba, ihnü ih müthsanung e hiri amünyi müpsehnung, ko hütsüta ihsanü hiri amünyi müpsehnü atsauba, amüsaba, amülichiba tsü ihsa akang la zaronung. Hiri tsü ihsa amünyi hiri müpsehtinungba khyanglang la akhudiba yochori ihsa afü la pümba sinful desire, evil thought, amünyi lang thare, amünyi yo langcheba, ihsa afü lanü chüroba müru thsaba, hi pehnung ihsanü hiri müpsehnung thsatale. Jakob 1 arüh 14 ko 15 la Tsingrangba yunü yore. Ta khode nyüh khüdu apu amünyi mükhyamürünü thsanungba honü hütsüde thsazüre. Khode amünyi mükhyamürünü abi jingnü amünyi surore ko khode amünyi tsü zinü asüba surore. Nyitsarü akang la Christianrü apümnü bekhyah bekhyah la ihsanü temptation experience thsayale atsatsa. Hütsüeko atsatsa rode ihsa lasih king lanü ihsa khyang thsanü evil desire hiri chürosohde, longchisohde, ngude, khenyede, sürünü hi zanü ignore thsanung korü nangla arüh asüba amünyi ko zingthsala müzüdunung. Ta hütsü tsü ihsanü invite thsakhala, hütsü tsü ihsa akang la zorosohkhala, abi ihsa akang la pümnung, abi pümnung, arüh züdunung, zinung. Zinung ihsa afü la, khode ihsa afü la zinangla, hütsünü ihsa Khrista tenü ashunung tsinung. Galatiarü 6 arüh 7 lanü kih Tsingrangba yunü hita yore. Nührü jangjang takhürü yocha, sünüsü Tsingrangba tamükhi müngu, sünü tu shunü hütsü tu khanung. Abinü shutsa mükhyamürü shukha, hütsülanü abinü asüba khanung. Abinü amnü shukha, amnü la tsünü abi müchangkaba akang khanung. Ihsa nyitsarü sünüsü Tsingrangba te arahkheh yonung mükohnung. Sünüsü Tsingrangba tenü mütsipanung. Mükhyamürü shu yobaba ihnü ih amnü shukoba chonye Tsingrangba-nü hütsü tu shuchonü müdhele yutsirüti. Limih la nühnü ihnü atsa shuchoeko yonye chonye Tsingrangba-nü sünü ninglang papa ihsa tingro abi ihsanü fool thsanung mükohnung. Nühnü tu shuro hütsü du ihsanü wünung. Luk 9 arüh 1 lanü 10 ko di tingranü azengtacho la Zakias ngunung. Zakias yo yukheh khüdu ihsanü lede yuchiroba ihnü yukheh apüm müthanung. Tanye Zakias yo akang lanü nüngo khüdu ihsanü shomülang yuchonyaraba. Zakias tsü a chief tax collector. Aliba tsü chiro yola sü chief azibaire. Abi yo profession nü extortion and dishonesty. Arüh bekhyah la yuje mücho parü rütsa. Hiri parü kyocha kutsi khyapalungba. Hütsü abi yo profession re Zakias tsü. Ko arüh bekhyah la Zakias nü nguchiba hiri tsü amükhewere, parünü mükhenyaba, parünü thranyiba, parünü mülümsaba, parünü trahba, thranyi ringba, nguchi tsü Zakias nü nguchichoere. Zakias tsü ihsa kyonü abi tsü bekhyah khüdu sinful nature. Hütsüba kinyabong. Kinyabong, amünyi kinyabong la, abi hütsüba kinyabong la, lichoere Zakias. Tanya, bekhyah khüdu rochoe Zakias tsü. Shomülang ihsa kyo Tsingrangba yu hinü nyinungba. Zakias akang la, bekhyah tsü khüdu rochoe. Jisu Khrista nü Zakias khütang bi khurüba mah ko, ta khüta bi khurüba ko. Zakias liba town tsü lakunü Jisu khüdu bi khutsirüba re. Zakias nü Jisu role ko yocho tsü, Jisu ngunungba mükapnü, abinü kocho, abinü tu khüta ngunungnang hütsüba atsü atungchi ze khyaba Zakias nü Jisu shirücho. Jisu nü Zakias kula züducho, müdhenü abi tsü amünyi re konü. Ko hütsütade Zakias nü Jisu shirü, Jisu anyüh chodade. Zakias nü shomülang ihsa te yunü khingyaba. Ahiba saying apüm pehjüba khüdu binü akang asi Zakias nü khyüchocho. Zakias nü hila, Zakias nü abi yo action demonstrate thsaba tsü khüdu was very genuine, ha? Khütang tsarünü, abinü tsü Jisu ihnü yang rore ta du mah ko. Ta abinü hütsüla lango nguchicho. Ihnü parü kutsi khyako liba tsü changsho ihnü arüh khyang chalinung. Changsho khüdu khyang Khrista khyücho abi akang asi külüpchoe yudsirüti. Shomülang, ihsa azengtachonü, ahiba saying pe, ahiba saying pejo ko yode, Zacchaeus la shomülang hiba yunü, tikehsohrü yola zichoe. January lanü yudsirüti, hiba kang ayung Tsingrangba te ihsa khümchokonü, ihsa roko, noroko, hiba kang ayung nengdang nü khüde tsicho, ih khüde tsicho, palu nü du müdhele. Nünü lang khürü la dusü, hila ih nengdang du bibo ih kang asila müzudunung. Bekhyah tsirüba mah ko ihsa kang tsirüba, shirüba ko ihsa, lümchirüba ko. Limih la hila ihsa nü do yade müshinya, lazanya le, trezanya le, ade sida du yang, tasi zedi nyale nya mah ko, bekhyah tsirüba ko. Kang mare, kang 20, 26, 25 tsirüba mah ta, ichobarüba, bekhyah, ichoba shirüba. Bekhyah ki, kya tsirüba ni icho khyang yoba chaba bekhyah. Khüyaba kang asi shirüba mütra yongnung. Chakang kang ayong rode, shomülang ta shirode, nünü nü lasih king ayong la, hila ih pehba tu tsinung-e ko nünü achangche khürü büsü mülio. Nünü hiroh-i, hila müpinung-e, hila pehnung-e ko shomülang khütoi nü hütsüta, Tsingrangba yula yocho yo, ahi saying hiri pehko müwanung-e ko yoro, rong ihsanü. Tsingrangba rü amnü amüsa ihsa kang la shomülang nü yonung. Khüyako, bekhyah kikya liko, kunda kichi liko, kang asi mütra yoba lala. Akang atsa, künyang apta chichi muba ihsa bang. Hütsüla la mülang pehjüng he, ko müyonung ko khüyaba. Ta kang ayong nengdang, amüwanung, akünyangnung, aptachinung, hiroh-i chinungba lile. Hütsüeko hila, bekhyah kikya, ashibülung changkarüba mah. Pamchi ta changkanung, ta ih yu changkarüba, ihsa müchang müta münung, yu kya khüdu khüdu ihsanü Tsingrangba te yonung. Hiba kang ayong, icho kyo chanirüti yo, hi müchangka chingkosü. Limih nguchi changka tsikangko. Nüla ila Tsingrangba te hita shi noroko. Tsingrangba te akünyang khüdu ihsanü. Ngusohnungba tsü khütoi atsa. Saying khüdu amütsa. Icho khyang rüsohba. Saying khüdu amütsa. Saying icho kyo chaba, icho akang tsanyang jayaba yo, saying khüdu pehnungba nengdang. Tsingrangba te hila pehnyale ko yonung, hütsü tu, hütsü nengdang ihsa tu, tuepü ihsanü süsohnü lümnung. Tsingrangba te hiba bekhyah. Lasih king la, lamo khüdu dusü, anyüh dusü, asang dusü. Hiri la pehnyale ba khürü dusü likhang la. Hütsü yonung ihsanü. Hütsü yonung, bekhyah kikya kyo ihsanü dangkhidangnangnung. Hi dangkhidangnangba, amen thsaba, ihnü azengtacho khüdu khinung ko hütsüla changkanung, ih yu changkanung, dangkhidangnangre. Ninglang liba Uwa Tsingrang, ihrü apümnü müwajüngba, Jisu nengla dangkhidangnangre. Amen. Azengtacho khüdu khinü ihnü hila ih yu changkanung. Efesiarü müya arüh mükyüba münga lanü ihnü hita khichore, ihnü khide atsanü nyi ko azengtacho nü ihsa te tu khüta khenyero, tu khüta thsasohnyero hütsü ihsanü Tsingrangba nengla, hiri azengtacho ti kulang sü müko khinü shomülang, hiri azengtacho sisi khi amüwanung thsasohnyere. Efesiarü müya arüh mükyüba münga lanü hita khire. Hütsünü adila arahkheh tacho nyitsarü müipinü ajünirüti yuchecho, tunüo ihsa atümung Khrista füla müjang khiyorü lile. Nü zi chürokhang hütsünü nü amünyi tashi taso ko nyümong mükhyang zi tachüro. Mütsing khyang tsatsa tacha palu akang yujela lichehnung nengdang ko ainamrü throchehnung tsü sünü holicho abinü adela tafo ko nguchi müsung. Nü yu yuchirü khyang achomang chacheba, khüinü külüpkehro ko bekhyah te kishuro, hütsütari yu chaku nührünü tsakehjüba yu tacho. Ko Tsingrangba amnü amüsa tabaso tunüo, amnü tsünü nührü Tsingrangba yo amüdhethsa, ko Tsingrangba-nü nührü lechinung nyümong tsü roleba azingchocho lile. Akha, mükhyamürü ko zi chüroba apüm nührü chahnü zaso, adela khongdaba yamüsa ko tranyidaba tu taliso. Hütsü müli, nührü khüdunü khüdu te müita ko kangli tsada ling, ko Tsingrangba-nü Khrista khu mülang pehjücho kyo nührü khüdunü khüdu mülang pehjüdang. Tsingrangba yu khu ihsa apüm müwajüsoh.